Zabwino zisakubalalitseni, koma inu dziwani chimene munabwelera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pa Word Made Flesh tikufuna kusinkhasinkha mawu a pa 5 la Mulungu la 5 pa chaka limene lili tsiku la mawa. Ndipo mawu oyamba kuchokera m'buku la Yobu chapter cha 7 ndime ya 1 mpaka na 4, 6 mpaka na ndime ya 7. Salimo yathu ndi Salimo 147. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto chapter cha 9 ndime ya 16 mpaka na 19, 22 mpaka na 23. Uthenga wabwino ukuchokera m'buku la Mariko mutu wa 1 ndime ya 29 mpaka na ndime ya 39. Tikuti zabwino zisakubalalitseni, koma inu dziwani chimene munabwelera. Mawu oyamba. Yobu anati, moyo wa munthu wapadziko lapansi ngwa ntchito yakalavulagaga. Maziko ake ali ngati a munthu aganyu. Paja kapolo amalakalaka nthunzi, wantchito amayembekezera malipiro ake. Ndiye inenso ndimangovutika nthawi zonse. Ngakhale usiku ndimapezekabe m'mavuto. Ndikamagona ndimazifunsa kuti kodi kucha liti. Koma usiku ngwautali sindigona tulo, ndimangoti sadabu mpaka mbanda kucha. Thupi langa lazaza mphusi ndizo nyasa, khungu langa lang'ambika ndipo likuza mafinya. Masiku anga angothamanga akupambana makina owombera nsalu, amatha opanda chikhulupiriro chilichonse. Inu Mulungu, kumbukirani kuti moyo wanga uli ngati mpweya. Masiku abwino sindizawaonanso. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Salimo tizikankha kuti yamikani chauta amene amachiritsa a mtima wachisoni. Mawu achiwiri. Mawu akalata ya Paulo oyera kwa Akorinto. Abale, ngati ndilalika uthenga wabwino palibe chifukwa choti ndinyadire, popeza kuti Ambuye adachita kundilamula kutero. Soka kwa ine ndikapanda kulalika uthenga wabwinowo. Ndikalagwira ntchito mofuna ndekha, bwenzi nditayembekeza kulandirapo mphotho. Koma ngati ndiyigwira mosafuna ndekha, ndimangoyigwira popeza kuti ndi ntchito imene Ambuye anandipasa. Pamenepo tsono mphotho yanga njotani? Mphotho yanga ndiyakuti ndikamalalika uthenga wabwino ndiziwulalika mwaulere, osafuna malipiro, osayembekeza kulandira zimene ndidakayenera kulandira polalika uthenga wabwinowo. Ndine mfulu osati kapolo wa munthu wina aliyense ayi. Komabe ndidazisandutsa kapolo wa anthu onse kuti ndikope anthu ambiri. Kwa amene ali ndi chikhulupiriro chofoka ndinakhala ngati wa chikhulupiriro chofoka kuti ndiwakope ofokawo. Kwa anthu onse ndidakhala ngati iwo omwe kuti ngati nkotheka ndikopena mwa iwo. Zonsezi ndimazichita chifukwa cha uthenga wabwino, kuti inenso ndilandire nawo madalitso a uthengawo. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Uthenga wabwino. Mariko 1:29 mpaka na 39. Tsiku la Sabata Yesu adatuluka m'nyumba ya mapemphero ndipo anapita pamodzi ndi Yakobe ndi Yohane ku nyumba kwa Simoni ndi Andrea. Mpongozi wa Simoni analigone kudwala malungo. Tsono iwowo adafotokozera Yesu za mayiwo. Yesu anapitako nakamugwira dzanja ndi kumudzusa. Apo malungo aja anatha, ndipo mayiyo anawakonzera chakudya. Madzulo dzuwa litalowa, anthu anabwera kwa Yesu ndi anthu onse ovutika ndiponso ogwidwa ndi ademoni. Anthu am'mudzi monsemo anasonkhana pa khomopo. Yesu adachiritsa ambiri amene anali kuvutika ndi matenda osiyanasiyana, ndipo adatulutsa ademoni ambiri. Koma ademoniwo ankawaletsa kuti asalankhule chifukwa adazindikira.
Mmawa ndithu kusanache Yesu adazuka napita kumalo kopanda anthu. Kumeneko anakapemphera. Simoni pamodzi ndi anzake aja anamulondera kumweko. Atampeza namuza kuti anthu onse ali kufunafunani. Koma iye anati, tiyeni tinke kumizina kufupi konkuno ndikalalike mawu kumenekonso, pakuti ndizo ndinabwerera. Sono adanka nalalika nyumba za mapemphero ku Galileya konse, ndipo anali kutulusa ademoni. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Munayamba mwakhala pansi nkuzifunsa kuti kodi ineyo pansi pano ndi mazatani? Kodi ineyo pansi pano ndinabwerera chani? Munthu kamatumizidwa kumalo umauzidwa kuti mukupita kwakuti mukakhala otere ndipo muzikapangako izi. Mmene lero ndinkabwera kuno ndinalandira kalata chibaluwa kuchokera kwa Ambuye Episkopi kunena kuti ukupita kugambula ukakhale bambo mfumu. Malamulo a mpingo muli ndondomeko za zimene bambo mfumu amayenera kupanga, ndipo ine ndinayenera kuwerenga zimenezo, ndipo kuti ndikafika kuno ndisadodomenso iyayi koma ndingoyambapo ntchito yangayo. Nanga inuyo kodi mukuziwa chimene munabwerera pansi pano? Kodi Mulungu anakupasani chikalata chobwerera pansi pano chokufotokozera kuti mukafika pansi pano muzipangapo chani? Pali zinthu zina zimene sungakhale popanda zimenezo. Sungayambe ntchito popanda chikalata chokufotokozera ntchito yako. Ayi. Ine mukumbukira fanizo la phwando la ukwati. Akuti mwini phwando atabwera nkumazayendera anampeza wina wake wopanda chovala cha ukwati. Ndiye anamfunsa kuti aise, zatheka bwanji kuti iwe ulowe muno opanda chovala cha ukwati? Mateyu 22:11 mpaka 13. Inuyo simungakhale mumtendere dziko lino lapansi, simungakhale okondwa ngati mulibe chikalata chokuuzani chimene munabwerera. Muzifunse lero, zatheka bwanji kuti inu mulowe dziko lino lapansi opanda chikalata chochokera kwa Mulungu kuti mukuzatani pansi pano? Ndikunena zimenezi chifukwa lero mutakuona ngati kuti vuto palibe, kuti simunayankhe funso limene liona kuti kodi ndinabwerera chani. Koma tangotengani chitsanzo ichi cha munthu amene wapita kumunda koma sadziwa kuti amapitirako chani. Choyamba, kumunda kuja sikugwiridwa ntchito chifukwa sadziwa kuti amapitirako chani. Mwinanso apita opanda zida zoyenerera. Ngati atakagwira ntchito mwina akayigwira ntchito yolakwika. Mwinanso akagwira ntchitoyo molakwika osati mmene akuyenera kuyigwirira. Suziwa kuti kodi ntchitoyo ulekere pati chifukwa suziwa chimene wapitirako iwe. Ndipo zikhala zovuta kuti wina aliyense akayenda kuona kuti kodi mwagwiradi ntchito ija kapena simunagwire. Lero muzipezere mpata, muzifunse funso limene, ndimabwera pansi pano kuzatani? Chimene ndimabwerera pansi pano ndimati kuti nzatani? Ndikunena zimenezi chifukwa nthawi zina moyo umafika povuta, umafika powawa, mwakuti mavuto kaya ndi matenda zikakupeza ulibe yankho la funso limene lili. Umaziuza wekha kuti moyo uwu ndi chinthu chopanda pake, chinthu chopanda phindu, ndipo umatha munthu kungozimangira chifukwa kuti suona cholinga chokhalira moyo. Unakanika kuliyankha funso limeneli pamayambiriro pomwe, kodi ndi mazatani? Taona ni mawu yamba aja amene tawerenga pamene Yobu matenda amukunga. Akufotokoza moyo mene ulili ndi mawu oyipa okhaokha. Sakuona chabwino chilichonse mmoyo. Akuti moyo ndi ukapolo, moyo ndi ntchito yakalavulagaga yopanda malipiro. Chifukwa choti matenda akula, akunena kuti ngakhale usiku akuona kutalika. Ati sagonayi, akuti kunja kukuchedwa kucha, akagona kuti sadabu, watemerukira kucha liti. Komano kodi olokuche ndiye azipanga chani?
azipanga chani? Akuti alibe chiyembekezo china chilichonse pa moyo uno. Kodi inu mukuziwa kuti kunja kuno kuna anthu amene afika stage imene amene sakuona chabwino chilichonse ndi moyo uwu, ndipo amangofuna kumpempha Mulungu kuti Ambuye Mungu nditenga. Komano samazifunsa kuti kodi mene ndimabwerera chani? Kodi zimene ndimabwererazo ndazipanga zakwaniritsidwa? Nanga ndikamapita kuti azipita ineko ndizikakha mafunso oti chani? Nthawi zina samakhala mavuto amene amakupangisa munthu kuti usaone tanthauzo la moyo wako ayi. Nthawi zina tanthauzo la moyo wako limabisika chifukwa cha mabize ndi zintchito zosiyana-siyana. Kugwira ntchito tukuta kamu kufika mazulo kumazifunsa kuti koma zonse tapanga zija atipindula kenchani? Ubize uja wabisa tanthauzo la moyo mwako. Mutenge uthenga wabwino umene tawerenga uja. Ambuye Yesu akuyamba ndi kuchiza apongozi ake Petro, munthu mmodzi. Kenaka mazulo chikuchitika nchani? Akubwera anthu odwala ambirimbiri. Ambuye Yesu bize kuchiza anthu, bize kuthandiza awa, bize kurusa mizimu yoyipa. Ndekena kuona inyumwa Ambuye Yesu ndi anapita kwa yekha kukapemphera. Akuti anapita kwa yekha kukapemphera, ndipo ophunzira ake akusatira ndi kumpeza kumweko. Ambuye, ntchito izi zinatituku, anthu akufunafuna nibe. Akanakhala kuti Ambuye Yesu samaziwa chimene anabwerera pansi pano, akanakonza kuti anthu akutifunabe tiye tizipita, tiye tikaone anthu. Ayi. Koma kwauza kuti tiye tipite kumuzi ina tikalalike kumeneko, ndi akunena kuti pakuti ndi chimene ndidazera. Pakuti ndi chimene ndidazera. Ambuye Yesu akuziwa chimene anabwerera. Zochiza zija akungochiza, zodyesa anthu akungodyesa anthu, koma akuziwa chenicheni chimene iye anabwerera. Ndi akuti tiye ndipite kumadera ena ndikalalikeso kumeneko chifukwa chimenecho chimene ndinazera. Ndiye funso langa ndiyona kuti inuyo chimene munabwerera mutochiziwa? Chimene munabwerera inuyo mutochiziwa? Zimene zimamu iwalisa munthu chenicheni chimene iye anabwerera sikuti zimakhala zinthu zoyipa ayi. Zimakhala zinthu zabwino ngati zimene amapanga Ambuye Yesu zija. Kuchiza anthu, kugwira ntchito yachifundo, kupanga chani ndikutanganiro nazo zimene zija, kuiwala chenicheni chimene iwe umabwerera. Utakukanika munthu kutukuka pa moyo wako osati chifukwa kuti ukuchita zoyipa ayi, koma chifukwa watanganidwa ndi kupanga zabwino zimene zakuiwalisa chenicheni chimene unabwerera. Nkhani za chitukuko pamalo ndi zabwino. Ino zitakuteka kuti ndili pa parish, ndikhala bize ndi za chitukuko, koma timange ichi, koma timange chija, komanso timange chija, bize pamalo paja. Osapeza ni mpata opuma omwe. 6 koloko ikangokwana akhristu tiye tikaombe njerwa, akhristu tiye tikatenge njerwa uku, titukule parish yathu ino, akhristu tiye timange chakuti bize. Koma nkukhala pamuzi ngati pano uli bize choncho, koma no misa, no mapemphero. Za masakramenti kuziunjika kuja chi, abambo ali bize. Za Mulungu kuziponya kuja chi, abambo ali bize akutukula parish. Yeremia 14 ndi 18 akunena kuti ndikamayenda nthengo ndikuona anthu ophedwa pa nkhondo, ndikalowa mu mzinda ndikuona anthu ofa ndi njala, aneneri ndi ansembe akupitirizabe ntchito zawo mu mzindamo, koma osaziwa zimene akuchita. Bize, very busy. Koma zonse ukupanga iwezo za maluwa zokhazokha, kusiya chimene iwe unabwerera kuti upange. Atanganidwa ndi zina sakuzifunsa kuti kodi chenicheni chimene ineyo ndinalowera unsembe ndi chani. Limene kuti ndifunso limene tikufuna kuti ino ndine lero tizifunse pena paliponse pamene muli ino. Ambuye Yesu amaziwa chimene iye anabwerera. Tikuyenera kubwera ndi kubwerera ku chiyambi cha zinthu, ku chiyambi chathu ifeyo tinachokera kuti,
ndipo kumene tinachokerako amene anatilengayo amatilengera chani? Kumeneko ndi kumene kumapezeka yankho la ntchito yathu yeniyeni imene tinabwerera. Timakhala ndi zipani za mabrother, zipani za masistere, zipani za ansembe. Ino ndi nthawi yona kuti funso lomweli ikuyenera kufika nthawi yoziyang'anira tokha pa galasi. Ikuyenera kufika nthawi yoziyang'anira nokha pa galasi kuti kodi ifeyo chipani chathuchi mmene chimayambisidwa amachiyambisa kuti tizitani? Amachiyambisa kuti tizitani? Timabwerera chani pano? Ineyo ngati sisteri ndimalowera chani usisteri? Ndimati ndikukataniko. Ineyo ngati wansembe ndimalowera chani usembe? Ineyo ngati brother ndimalowera chani ubrother? Ndino uyang'ane zimene uli nazo bize pano ndiye uziyerekeze. Sikuti zinazo zimakhala kuti zoyipatu ndipo sikuti zinazo usamapange koma kunena kwa Ambuye Yesu pa Mateyu 23 ndi 23, simunayenere kufulatira chenicheni chimene mudalengedwera. Zinazo zipangani koma muzikumbukira chenicheni chimene munalengedwera. Amene muli pa banja mukakhala muzizifunsa, kodi ndimakwatirira chani? Kodi ineyo chifukwa chani nalowa mbanja? Kodi pakhomo pano ndimabwerera chani? Kumazifunsa ndi kumaziyankha. Ena pakhomo chifukwa chona kuti sayankha funso limeneli atakanidwa ndi zambiri ndipo zikusokoneza chenicheni chimene iwo anabwerera pakhomo paja. Pakhomo kungokhala basi malo osinthira malaya kuti ukamachokera kumowa uzasinthe malaya ako pamenepo kena kupiteso kumowa kwina. Ayi. Tizifunse, kodi ineyo ndine ndani mdziko lino lapansi ndipo ndinabwerera chani? Mukatenga mawu achiwiri aja, Paulo woyera akutulukira chimene iye anabwerera. Ndipo akunena kuti soka kwa ine ndikapanda kulalika uthenga wabwino. Paulo woyera wachiziwa chimene iye anabwerera mdziko lino. Ndipo akunena kuti sikuti anafuna yekha iyayi, kuti anachita kuzipanga yekha, kuti ndizipanga ichi, ayi. Akuti ndi Mulungu amene anampasa. Ndikamanena kuti iniwo mupeze chimene munabwerera pansi pano, sikuti ndikunena kuti mupeze chimene iniwo mutazichita, chimene iniwo mwachikonda pansi pano, kuti ine ndisankha kukhala mphunzitsi kapena ine ndisankha kukhala nesi, ine ndisankha kukhala wansembe, koma muyang'ane chimene amene anakulenganiyo anakulengerani, kuti amakulengani kuti muzatanipo pano. Nzotheka monga Paulo akunenera kuti chimene Mulungu anakulengerani si chimene inuyo mwasankha kuti muzipanga, koma ndi chimene anakulengerani. Mwina anakulengani kuti inuyo mukhale nesi, inu nesi simunausankhe, mwakasankha uphunzitsi. Mwaponyesa musakesake kuti kodi amene anandilengayo amati ndizizatani. Chifukwa pokupasani ntchito imene amafuna kuti akupasiniyo, anakupasani zida zoyenerera, khalidwe loyenerera loti mukwanisire zimene iye uja anakupangiranizo. Mukupanga chinthu osati chifuna kuti niyo mukuchifuna ayi, koma chifukwa mwatumidwa. Mukuchipanga osati ngati ntchito yanu ayi, koma ngati udindo wanu, akutero kuti Paulo woyera. Chinthu chimenechi ndi chinthu chimene sulandirira malipiro kapena ndalama, koma ndi chinthu chimene olo Atate asakupase makobiri, asakupase kanthu, iwe uzichichitabe chifukwa ukumva kuti ndi udindo wako. Olo takhala kuti sunapasidwe ulemu kapena sunapasidwe chani, sunapasidwe mphoto ina iliyonse, iwe uzichipangabe chifukwa kuti chili mwa iwe ndi chimene Mulungu anakutuma, ndipo ndi chimene ukukhulupirira kuti kuyenera kuti uzipanga. Ngati iwe ukukhulupirira kuti Mulungu anakutumiza mbanja mwakuti ulere ana akhale anthu abwino, suyang'ana china chilichonse, ana walibe ulemu, yaya akasangawa sandi samala mwakuti ndiye ndaleka. Chimene unabwerera chilibe kuti ndaleka, chimene unabwerera chilibe kuti ndachisiya chifukwa kuti niyo simukupanga mwakuti ayi.
ngati Ambuye Yesu anabwera kuzatifera pa mtanda sana yangane kuti anthu achifeti kumuyangana bwanji kapena tikumuuza zanthu tuchane kapena tikunena kuti chani chimene iye anatumidwa ntchito imene iye anabwerera anayipanga ndithu mosayangana kuti ndilipidwa chani mosayangana kuti nditamandidwa mtundu chani inunso mukachipeza chimene munabwerera palibe chimene chizakuleseni kuchipanga chinthu chimenecho omutaka kuti simukulipidwa nacho omutaka kuti simukuyamikidwa nacho omutaka kuti mukunyozedwa nacho koma inuyo omutaka kuti mukuopsezedwa nacho muzachipanga chifukwa kuti ndi chimene inuyo munabwerera pansi pano ndi udindo wanu umene Mulungu anakupasani osanguti ntchito chabe. Kodi ine popanda makobiri ndikamalalike ndikuyenera kuzifunsa zimenezo kapena nena kuti ndasiya sinzalalikafu? Kodi ndingakane kupita ku parish imene ili yovutika kuti ndingapita kumene kukagwira ntchito chifukwa kuti kulibeko makobiri? Ayi, ngati ine ndikuziwa kuti chimene ndabwerera ine ndi ichi sichiyangana china chilichonse. Lero ndi nthawi yosakasaka chimene Mulungu adakulengerani. Muzachiziwa bwanji? Mukachiona simukayika chimakhala choti inu mulirede kumachichita, mulirede kumachisaukira, mmachipanga benga khali chili chooneka ngati kuti chilibe phindu. Phindu lake limakhala icho chomwecho. Phindu lake limakhala kugwira ntchito yomweyo. Monga mmene akunena Paulo oyera kunena kuti akufuna kuti naye alandire nawo madaliso authenga wabwino umene iyeyo akulalika. Kwa iye phindu lake ndi limenelo, alandire nawo madaliso authenga umene iye akulalika. Madaliso ako ndi ntchito yako yomweyo. Madaliso ako ndi ntchito yako yomweyo. Ndiye lero abale tisakesake kuti ine Mulungu anandilengera chani. Tichipeze chimene tikana kuti tikapita kumwamba kwachita report kuti Ambuye ineyo ntasakasaka naona ngati kuti munandilengera mbali iyi. Ndipo ngati pali chinthu chimene magwira posayangana mphoto ina iliyonse ndiye ndi chimenechi. Mukatero ndiye kuti mwagwira ntchito imene Mulungu anakulengerani. Muwala ndipo powalapo muzakhala kuti mukupereka ulemu kuzina lake. Pachatu katekisimu watu amanena kuti chifukwa ndi Mulungu analenga munthu. Mulungu analenga munthu kuti ambwezere ulemu wake. Ndipo umambwezera ulemu wake pokhala pa ntchito imene iye anakupangira, imene imakukhala kuna kuti ikuwalise zina la Mulungu zipita patsogolo. Mulungu amphamvu zonse anafe tithandize kugwira bwino ntchito zimene ine mutituma, ndipo tithandize kuti kugwira ntchito zimenezi zina lanu zikhala patsogolo. Mwa Yesu Khristu mweyo bale Elizeo Nthalika zina lanu ate